na jih. Ya. Kureueng péng. Nyoe berarti rencong, ha? Mie nyoe pudoi. Pudoi berarti hana jadi gagang jih, ya? Rencong-rencong cit kheun, tapi nyan bismillah lengkap, lengkap nah. Lengkap rencong. Tapi keu nyan, nyan gampang bak pakai. Ha, mie pudoi, ha? Meunyoe kheun ureueng awai rencong inong. Ha, kan? Ya. Nyan rencong agam tetap lagèe nyoe. Berarti rencong simbolis dari tanda beuhe nyoe, Teungku. Entah poh-poh kafé awai keu nyoe, kitab-kitab kafé, ya? Heeh. Dan dak tapakai, dak tapakai, nyang jinoe tapakai. Ha. Na gaya keu nyoe pakai. Ya. Tang-tang geutanyoe cit raja Aceh. Ya. Bak jameun nyang pakai di raja-raja tu. Ya. Jinoe ka tuwoe gureueng dum sejarah lah. Oh, bit-bit tuwoe. That-that tuwoe. Ha. Apalagi jinoe bak SD jinoe ka beugadah sejarah dum. Heeh. Nyoe, ka jeuet lôn kutoh nyan kan. Ya. Ha. Aneuk miet SMP. Ya. Awai-awai nyan. Rata-rata na rencong keuneuk sapo. Nyoe rencong geuh nyoe pih. Nyoe rencong geuh nyoe pih. Nyang pudoi. Nyoe rencong geuh nyoe mangat that lam phép. Ya. Ha. Tapi nyang seumeupôh hana ngon rencong, nyang teumutôb hana ngon rencong. Oke, ya? Ya. Cuma aku dah antara bunoe senjata ureueng Aceh. Senjata khas. Gadôh rencong nyan hana pakai lé masyarakat pajan lam konflik. Ya. Nyan lam konflik ka hék deungon awaknyan. Padahai di awaknyan nyai peureulèe. Galak agak cok. Tapi hana teumé tu saboh-saboh bak tanyoe kon. Geutanyoe iték that. Rencong nyan cok biji. Padahai nyai peureulèe nyan bunoe. Lam deh ka icok nyan, ka cok ibu deh. Ya. Kan ya? Ya, poh nyoe. Kupu nyang tak ada masyarakat. Maka jih